Эфирге республика сонуннарын көрөгөт студияга Оксана Устинова келген. Республика баһылыгына бәһенеһен быстах кемге толор Раиса Николаев Белая гора бөһөлөккө харытта. Манна улуз баһылыгын кытта калан тургун аны баһарар сүрүн ба простор кепсеттилер. Төннөн ийен Раиса Николаев һәм салабы да биектерге каян да хаджам динетте. Бириген калаңы харитар бут хоту улустарга нәһелектерге укралан түһер. Салгы правительство Белогозырянка бөһөлөк районната Сухалмунья Кайсы Николаев быстах кемге жоно олордор пун кайдах жахамытын выпускниктер экзаменлерин терехенин аска үлге сыгына калбаңнаабытын согун тоголаста. Калаңа түрдөн кериңе харбах туруктах же эмсаглабитин хитнедилер. Ону Кайсын Сергеевич бары күйү чөлүгөр түһерер өрөмүнүр улага урарга сүбөлөтө. Отон Усуяна Лугар келим диспетчерский глуз поехитинерерінен утахама 9-ангар метреттен ары юрдюк, олары кутталлах тахамга тиелик. Тілгелерттен у түхенерер, кочуулунай онна дизеліне электростанция улетігер кехли тақсывата. Асырды хеттен жастан тұрғынан Усуяна Лугар у түйіне бұхалықанлық түште. Хетті жаста уровень 9-5-7-те. Были критические игры, он себе то есть молодцы выходные в тюрьме были гуттан. Басхованно, огнам бараны, тикель биту, были гигер мустары, бадраны, салбак дотан халварда, хромнину, а улетим бюгнетан пишке, халварда. Были не трогунан, были ке, котельные дешки, штатные, вот он, болгарым курдык, постоянно болгарым курдык режиме лежит уже. Жокускай куарат онат табага аттыгар бесын тоқсуз, онус күннергер өлөнер үске қара уу келер көтілдер. Бұтығынан Жокускай дағы гидрометеостанция хетінерер. Уурук көттігарылар сердерін қарияға, онусерге оттур қодуғаларлын чөп. Сабағалахын бұхытнан Жокускай аттыгар уу тахыма 5 метраға тияға, табағаға сәттен ары бетер 10 тон ары үрдік болуға. Бүлі ройынығар үхүлеті сағалынна. Күн бүгін әбез, жәхемен онна кукурузалар орханулырығар оғырды үлеті барар. Мұсайын алтта ұлыған қайысты бабарыта бейхен гектарин нәхірге әбе ғылық олырдуға. Бұрдық бұтын ешмені әмбіп бүппіп, білген сүйіған аллақ қырмығы культура ұғы жәбет. Үғар бұттыр графиктан ғыбыт ұлы сүрдінен түйәтші күхіс, түрдон безға кормовой культуры яхтах, сенашка, он их дескана. Но период тан яхтах, баратемиски хитие яхтах, кахан комьер бы на свод тан яхтах, пока кумиджил бы еще диктурар, ити, куяс, сикпис, свох, вот ардах тихой день реневит, он поливной система лахпет, он релях. Тулалы регені қарыстыр күнетінен дойды көйлерін бүтін антыйдутағы ассоциацията бастығытын Евразия көйлерін ұрағырды ден акцияны ұтты. Манна Кома, Байкал, Нарач, Ладыға ұнтындатын білдер көйлер тулалырғыр олар жан күтіндылар. Бұт әрәңе бүйге республика бұт апшестінік тұрамет ағыстылар, ұсту жонлары онына ақтығыстыры құмайан Сайсар, Сергелях көйлер тулаларын растатылар. Бартахолбан 2-3-чеке кехи тақсан, хасырды 9 частан, күніс 2-ге дері опсая 1 тонны бөгі сыйғы құмайда. Бұйылға акция тулалы рейгене пластиктан оңғылы бұт кеттен растырға тұхайлынна. Ордук, альбах мегадокны әті пластиковый пакет бары бет. Әтелдерін құрдығы ме бейетін бұтыққа деген әреті бейет ол арағын әйте. Құмағайын құрдығы бақты демі бұтақы бейт, именно пластик. Әті аңды дүнден әті проблемен тұр олары әпкі бейт. Тоғы дедеқі әті пластик барыта әтжерен, микротичністі болан ұға керер, олыны бейі ие бейт, олы бейі қбалыққа керер. Отын бүкіні өйе білі ұлғығығар айылғаны бөқтен сұстан растыр ұлған субуытыңы қанатылар. Сейлік әлір сөжекі көрін. Эго, бу, әлергіт, әвәлергіт, ұбайдергіт, әйдергіт, хорақ береді ғойдыңы мәні бұрағаттыңлар. Уғын күйін кәнеттен Сахачан айылғаға тақсан сыңнанар айылғалын алты ғара туаққа да тәңнемәт күнді. Улыз кенел оқты оқтыра бергісін чүгасты сытар өлен көлі оны әлген ала ғаден сердерге тақсалар. Оларын бәй кәнеттен құмымат жанамия бар болан манна сылыда әлбәқ бөқ сыз ұғылар. Бәлерін сыз тарын, оттан бірі астарын өлерін
упаковка тан иркутчия анан тахан идеваллары ветолоде сучой буете. Улхан жаналары кыттатахсан тенгелелерен негитин экологическая культура тахамер дүргер улхан султалах болар. Растык туттутлылыр икені харыстырге верен екі еха қоса астанен ерлекті. Мен ақпар бұл аяқасы иен күбілуе дейін бігін. Оны олы бұд үтчаттапы бары көріғы жалар. Оғы кейттен еренер, түріппіттеттен еренер. Оның небәстен бары дейтінің қолыбы бұлық тұстақ бітті бұл пұрысқа. Улуска аяқ сылтан бетерен субодын юқтар күргенін ақтық барар болулар. Қас бәтін сайы кемді санатыда тетейте соқ, тәлікті ләхеттері бейділен дұжан қолларын тұппытынан рағырдығы тақсалар. Маннык жаһанын жон билле анаттан бәлен кетте жабарар булактыра була. Бу чакчы жаһай бутта бу жон көлөһүнүн аттан убасты тухутта. Үһә билү үдүгән илеген жаһалтата туста тәрилтеләр онны би волонтёрда лардырны олдыра билән. Тюрдан чакы ки икку лахан бирсе бу толыр хомуйтулар. Онан аналлах күнгә үһә билү лохта охтыра илгага жоһуннак белә хоңордулар. Василена Федотова, Александра Дамов, Саха телевидениете, үһә билү. Бегикрета, букурдугатта мытроюнагы конкурс нюрбага боланаста. Конкурсу дробелерер хачахтах оголору чөлүгөр тигерер кин онна Россиядагы ийелер хам сахандыра сыллата терер. Бегирета бир улахан итер солталагынан билдер. Эки отугар ис санатын жулухар жулутун этен огой Николагынарга чылыр. Жылгатын торум нур. Биги инелер бит бардагыны бу ийлагырын ыллылары боллар. Оголор бу бардагыны бу психологиска установканылата хымнагас майгылар кихи ачуй сыгына бололатыктар тоны кихи кихите бололатыктар эте демит. Ие бараксын иситтен орку йыллан бебедирден канык багарор охол кутуяр утуяр. Кини уян кутоос кергер, ие кута итиллергер тугланар. Бу киракка бес кыттачы кутунна балартан Элбек Сенях Наталья Трофимова бастата. Алюку-люку, алюку-люк, алюку-люку, алюку-люк. Оңай соңай керен мүйін, ойокка халанда ылан. О, бұйық тұр остарын, үйерін кетін сеген кейін. Оғылырға ота бұл маннык үрі бігігірге тәбіхәт нада. Оны тоге білім мен боланы то бұты ауыз кәбіп болан мүніті. Дінне ұлыққа тұттылар бігіктері көрін. Ие ұлыр бігігірге та кеологор олығы ұрар жекті күстәк. Бұғырды күрәктер үріні таптырға үрі ұлыққа олыс туғалағын білерге солталақтар. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақы телевидениеті, Нюрба. Мы часто говорим о том, что это не было, как все,